بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا بالقرآن وأرسل به سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم إلى الإنس والجن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الإنسان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى آخر الزمان، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah, dan inayah, sehingga kita bisa dapat berkumpul kembali di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ridha kepada kita, Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah Madinah, berhaji, berumrah, ziarah makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga salawat dan salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, baginda Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musala Al-Ummi yang kita sama-sama dan diampuni dan dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masih di halaman 10. Kemudian yang kedua daripada hukum, yaitu hukmun adiyun, yaitu hukum adi ngarannya. Hukum adi itu apa? Yaitu menetapkan ada atau tiadanya sesuatu dengan sesuatu yang lain. Waktu ada atau tiadanya jua secara berulang-ulang. Pelajaran yang sebelumnya, kita ada sudah membahas tentang hukum. Hukum itu terbagi kepada tiga macam. Yang pertama, ada hukum itu namanya hukum syar'i. Yang kedua, hukum adi. Yang ketiga, hukum akli ngarannya. Hukum syar'i sudah kita bahas di pertemuan yang sebelumnya. Nah, hari ini, siang ini kita membahas hukum yang kedua, yaitu hukum adi. Hukum adi ini apa? Yaitu menetapkan ada atau tiadanya sesuatu. Ada itu nah pian garisi, tiada itu pian garisi. Jadi hukum adi atau hukum adat. Hukum adi itu iya hukum adat. Isinya itu dua aja. Ada kalanya ada, ada kalanya tiada. Jadi nang ngaran hukum, hukum itu ada ada, ada tiada. Lamunnya bahasanya tu gini nah, di kitab itu hukum ada isbat, ada napi ngarannya. Nah, isi hukum ada isbat, ada napi. Nah, isbat itu artinya meadaakan. Nah, meadaakan. Adapun napi artinya meniadaakan. Nah, atau bisa jua isbat ini artinya ada, napi ini artinya tiada. Nah, tiada, bisa naam, ya, bisa jua la. Hukum itu bisa jua boleh, bisa jua kada boleh. Kada boleh itu artinya isbat. Nah, urang rajin batakun, "Guru, handak umpat batakun hukum, Guru lah." "Inggih, silahkan," jar sidin. "Anu, Guru, kayapa hukumnya ini, ini, ini?" "Oh, bulih," jar sidin. "Bulih." "Oh," jar sidin, "kada bulih," jar sidin. Nah, berarti hukum itu kan dua. Ada kalanya boleh, ada kalanya kada boleh. Ada kalanya ada, ada kalanya tiada. Inilah hukum. Nah, adapun hukum adi, adi ini diambil daripada kalimat, nah, diambil daripada kalimat awada. Nah, awada, lalu waw ini diubah, qulibatul waw alifan, dirubah menjadi alif, menjadi ada. Ada ya'udu audan. Nah, audan itu apa maknanya? Nah, audan ini maknanya adalah kembali atau pulang bisa jua. Nah, jadi hukum adi itu artinya adalah hukum yang kembali, atau bisa jua hukum adi ini ialah hukum yang terulang-ulang. Nah, terulang-ulang. Contoh hukum adi. Tuntung makan, timbul kanyang. Ini hukum adat nih. Adat. Adat kita napa biasanya lamunnya tuntung makan, timbul kanyang. Kena tuntung kanyang, lawas, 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 timbul lapar pulang. Lalu dibawa pulang makan, timbul kanyang pulang. Kena lawas kelawasan, lapar pulang. Bawa makan, kanyang pulang. Nintu pang adat terulang-ulang. Inya terulang-ulang itu ngarannya adat. Ini disebut sebagai hukum adat, hukum yang terulang-ulang. Bisa jua dingarani dengan hukum alam. Hukum alam. Lamunnya kita belajar fisika, iya ngarannya hukum alam ini hukum kausal ya. Nah, kausal. Atau bisa jua hukum adi ini ialah hukum sabab musabab. Nah, ada sabab, ada musabab. Nah, ada makan, ada kanyang. Taulang-ulang nang gitu aja. Ya kah? Inya nang sesuatu nang jadi kebiasaan terulang-ulang itu adat ngarannya. Mudahan kita nilah bisa mengadatkan yang baik. Ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Sunan Ibnu Majah, ujar Nabi Muhammad, "Al khairu adatun, wasyarru lajajatun." Nah. Wasyarru lajajatun. Al khairu, bermula kebaikan, adatun, adalah adat. Adat ini maksudnya apa? Ialah sesuatu yang disenangi oleh hati. Nah, sesuatu yang disenangi hati itu ngarannya adat. Wasyarru lajajatun, dan bermula kejahatan, kemaksiatan, perbuatan buruk itu lajajatun, menggelisahkan hati. Nah, menggelisahkan hati. Jadi inilah kebaikan ini, lamunnya inya sudah menjadi adat, maka hati itu menjadi nyaman, menjadi tenang. Inya nilah kebaikan, lamunnya menjadi adat, maka kebaikan itu menjadi ringan. Ibadah, ibadah tu barat kada? Ibadah tu pian barat. Ya kah? Cuman ibadah itu akan menjadi ringan lamunnya menjadi adat inya. Lamunnya menjadi kebiasaan inya. Awalnya banar ai barat. Awalnya barat. Tapi lamunnya sudah jadi kebiasaan, ringan aja jadinya. Ya kah? Kanapa yu jadi kananakan? Mulai inya umur 7 tahun, wajib kuitannya atau nang menggaduhnya menyuruh inya sumbahyang. Kanapa jadi anak itu tuh nah mulai 7 tahun disuruh sumbahyang? Padahal inya belum wajib lagi sembahyang. Cuman diwajibkan bagi kuitannya menyuruh anaknya munnya sudah sampai 7 tahun, suruh inya sumbahyang. Lamunnya kada disuruh, kuitannya nang bedosa. Lamunnya inya sampai umur 10 tahun kada hakon sumbahyang, wajib kuitannya memukul lawan anaknya tadi. Kanapa jadi disuruh nang kaya itu? Padahal inya balum wajib lagi sumbahyang. Supaya mambiasakan inya lawan sumbahyang. Kena lamunnya inya sudah balig, inya pasti sumbahyang. Kada salang disuruh lagi. Kanapa? Inya sudah mahir mulai lagi halus sumbahyang. Mulai mahir sudah lagi halus sumbahyang. Sama kananakan tu nah, kananakan babinian. Kanapa jadi kananakan babinian itu mulai lagi halus inya dilajari bakarudung? Kanapa? Supaya kena lamunnya inya ganalnya, lamunnya inya sudah balig, inya sudah mahir inya bakarudung. Sudah mahir. Inya ni lah yang ngalihnya ngini, kuitannya nang mauluakan kada bakurudung ni nang ngalih. Iya nang anaknya taturut jua. Iya nang lamunnya sudah mahir kada bakurudung, sakali bakurudung panas, gerah, gelisah, kada nyaman. Iya kah? Tapi lamunnya inya sudah jadi adatnya mulai lagi halus dilajari bakurudung, kena lamunnya inya balig pastinya bakurudung, sudah tamahir. Adat. Kita sumbahyang. Hari-hari sumbahyang, subuh, zuhur, asar, magrib, isya, subuh, terulang-ulang nang kaya itu. Itu ngarannya jadi adat. Adat bagi kita. Bagi orang yang sudah mahir sumbahyang tarus, jarang banar bilang kadada tatinggal, istiqomah di dalam sumbahyang, maka sumbahyang itu baginya ringan. Bahkan lamunnya inya sakali aja kada sumbahyang, antah kasibukan napakah umpamanya, lalu baluman lagi sumbahyang, maka hatinya tu masih asa kada nyaman, asa ada beban, asa ada kasuban masih. Tapi di ketika inya sudah sumbahyang, lalu asa plong jadinya. Asa nyaman. Berarti sumbahyang nang menjadi adat menjadi suatu kesenangan bagi hati ngarannya. Jadi mudahan inilah kebaikan itu menjadi adat bagi kita, kebiasaan bagi kita. Inya lamunnya sudah menjadi kebiasaan kita, maka ibadah yang sekalipun itu berat itu menjadi ringan bagi kita. Menjadi ringan. Contoh kaya zikiran ngini nah. Di awal-awal zikiran ini asa barat. Seminggu sakali rancaknya. Sakali membaca Qul huwallahu ahad 100, uma lawasnya taguring-guring. Babila tuntungnya, selumat-tumat itihi jam. Sambung pulang sakalinya membaca zikiran 500 kali, uma pabila tuntung. Asa barat, iya kah? Sakalinya balum aja lagi tuntungan, mbah itu belajaran pulang sampai taka asar. Mulai duduk setengah 2 sampai taka asar, uma ai lawasnya. Di awal-awal asa barat. Kok lainnya umpat jikiran apang sing lawasan. Cuman karena sidin ini setiap Ahad hadir tarus, hadir tarus, hadir tarus, awalnya barat, akhirnya menjadi ringan. Kenapa gerang? Karena sudah menjadi kebiasaan. Bahkan lamunnya sidin ini pas takana kada kawa hadir, karena napakah kada kawa hadir, apalagi sampai mandiga kali kada hadir, urang nang rajin ngini hatinya asa ada nang kurang, hatinya asa gelisah, asa kada nyaman, iya kah? Nah, inya sudah mahir pang. Tahu nang kada rajin jikiran, ya kah? Kawa jua kah marasaakan nang kaya itu? Ya kah, jadi penting banar ni lah kabaikan itu diulah menjadi adat. Soalnya lamunnya kada tagawi inya asa kurang itu nah. Ada kisah ni lah di dalam kitab, kisah orang soleh. Jadi orang soleh ini, sidin ini membiasaakan setiap tabangun guring pasti baudu, pasti baudu sidin ini. Dan sidin ini maistiqomahakan lamunnya batal wudu, batal wudu. Bahkan lamunnya malam guring, pabila aja tailan, tabangun jam berapa kah? Umpama guring jam setengah 10 umpamanya guring. Guring. Kena jam 1 malam tailan, baudu sidin, baudu. Sumbahyang kah? Kada sumbahyang. Habis baudu guring pulang. Kena bangun pulang jam 3 tailan, beudu pulang, guring pulang. Pokoknya kada sumbayang kada. Sidin ini istiqomah di dalam baudu. Lamunnya bangun, tebangun baudu, mun bangun baudu. Kena mun bangun setengah 5, anyar baudu, selajur sumbahyang mahadang-hadang subuh, ya kah. Bertahun-tahun nang kaya itu diistiqomahkan sidin pian. Inya ni lah nang ngaran guring. Pabila batal wudu bagi nang guring, ini ada, apakah batal wudu itu di ketika awal guring? Apakah batal wudu itu di ketika pertengahan guring? Apakah batal wudu itu di ketika akhir guring? Artinya pas tailan. Ternyata di dalam kitab fikih Bajuri, urang itu guring sebelumnya baudu. Nah, di ketika inya taguring, itu inya belum batal lagi. Kada batal. Iya kah? Terus saja. Pabila batalnya? Di ketika inya tailan. Tebangun, nah, jam berapa kah? Jam 1 mau tebangun. Nah, anyarnya batal wudu. Ya kah? Sebelumnya itu inya belum batal. Makanya kita guring itu disuruh sebelumnya baudu, sebab roh urang yang guring nang baudu itu, ruhnya itu diangkat ke langit sampai ke aras itu. Ya nang mimpi baik-baik. Lamunnya kada sing uduan handak guring, ya mimpi dikepung hantu. Ya kah? Dikepung hantu kada kawa bukah. Nah, di barak hadangan. Nah, jadi di akhirnya itu, nah, pas sudah bangun, anyar anu batal. Jadi sidin ini mengadatkan puluhan tahun nang kaya itu. Sakalinya si orang soleh ini pun meninggal dunia, meninggal sidin. Tuntung dimandii, tuntung dikapani, tuntung disumbahyangi, lalu sidin dibuat ke dalam kubur, dipatak. Di ketika dipatak di dalam kubur, lalu datang malaikat Mungkar Nakir handak manakuni. Ada beberapa, ada hilafiah ulama mengenai tentang ruh dibulikakan bagi urang nang si mayit nang anyar mati. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin disebutkan, ada yang pertama mengatakan bahwasanya ruh itu dibulikakan ke dalam jasad urang nang anyar mati tadi, cuman angkal. Angkal itu antara kain kapan inya lawan jasadnya. Kada nang sebagian ruh tu dimasukakan ke awaknya, kada. Lamunnya sebagian nang hidup pulang kaluar pada kubur kena. Jadi angkal itu nah, angkal maantara itu nah, antara kain kapan lawan jasad inya. Nah, riwayat yang kedua mengatakan ruh itu dibulikakan lawan si mayit itu sekadar kepalanya aja inggan gulu, sekira kawa bepandir. Sekira kawa bepandir. Mudahan inilah kubur kita luas, ya kah, menjadi taman surga. Nang kaya di ketika kita masih di dalam parut. Di ketika kita masih di dalam parut, itu kita merasa asa luas, iya kah, di dalam parut asa nyaman si bayi ini tuh. Di ketika inya keluar pada parut ke alam dunia, sekalinya alam dunia ganal luas lagi daripada alam parut. Bagi orang-orang soleh, di dunia ini luas kalo, luas. Bagi orang-orang soleh, di ketika mereka masuk ke dalam kubur mereka, sekalipun palihat kita sempit, paling ukurannya seapa, ternyata bagi orang soleh luas pada dunia pian. Luas pada dunia. Kenapa gerang? Sebab kubur mereka itu menjadi taman daripada taman-taman surga. Beda orang yang fasik, ahli maksiat. Dunia ini luas bagi inya, masuk kubur malah bertambah sempit jadinya. Mudahan kubur kita jadi taman-taman surga, ya kah? Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi dibulikakan ruhnya si orang soleh tadi. Lalu malaikat Mungkar Nakir ini handak manakuni. Sakali pas dibulikakan ruhnya tebangun, sakalinya timbul handak begarak aja, jar malaikat, hadang dulu, handak ke mana pian? Handak ke mana? Aku, jar sidin, handak baudu. Aku handak baudu. Karena sudah kebiasaan sidin, lamunnya bangun guring pasti baudu, puluhan tahun sudah nang kaya itu. Sampai di dalam kubur dibulikakan ruh, handak baudu sidin. Hadang dulu, hadang dulu. Pian ini sudah mati. Pian ini sudah mati. Ai, Mati kah aku, jar sidin. Mati kah aku? Inggih, pian sudah mati. Handak beudu masih aja. Lalu di ketika mendengar itu, malaikat nih bawa urang baik ini nih. Lalu malaikat menakuni sidin tentang akidah secara lemah lembut sidin. Han, karena jadi kebiasaan. Jadi inilah penting banar kebaikan itu diulah menjadi adat, menjadi kebiasaan. Ada nih lah laki-laki ngarannya ni Palui. Jadi inya ini kawin lawan urang Hulu Sungai di Haruyan. Di Haruyan kawin lawan urang Haruyan, biniannya urang Haruyan. Lalu malam pertama si Palui ini kada kawa guring pian. Kada kawa guring. Malam kadua kada kawa jua guring. Kanapa jadi kada kawa guring? Karana rumah bininya ini pas bahigaan lawan pabrik gatah. Di Haruyan tu ada pabrik gatah, ya Allah. Lalunya di Banjar situ, di Banjar Raya situ kan biasanya ada pabrik gatah situ. Nah, pas bahigaan lawan pabrik gatah rumah bininya nih, uma si Palui kada kawa guring. Malam pertama, malam kadua, malam katiga kada kawa guring. Cuman sakalinya lawas kelawasan sampai seminggu kada papa lagi inya kawa guring. Menyatu dah anu hidungnya lawan gatah. Nah, jadi kebiasaan. Kada papa lagi dah mencium gatah kawa guring. Jadi waktu itu pambakal di kampung situ mambawai bubuhan pamuda-pamudanya, siapa yang handak umpatan nah kursus menjahit di Banjar, gratis. Gratis, siapa handak umpat. Jadi banyak takumpulan, iya kah, termasuk umpat si Palui. Tulakan berombongan ke Banjaran, kursus menjahit gratis. Lalu malamnya guringan, guringan kaya baamparan nang gitu nah, baamparan model kini nah, baamparan. Baamparan guringan. Cuman si Palui ini kada hakon bakumpul lawan kakawanan. Kada hakon bakumpul, manyorongan di buncu sana bajauh. Jadi ujar yang kakawanan, apa sombongnya si Palui ini tuh. Kada hakon lalu bakumpul-kumpul lawan kita. Sombong mana ujar. Rupanya suara sombong itu kadangaran oleh si Palui. Lalu didatangi si Palui. Hadang dulu ja, jar Palui, bubuhan ikam nih. Hadang dulu, ikam jangan buruk sangka lawan diaku. Ikam tahulah, lamunnya aku guring bakumpul-kumpul lawan bubuhan ikam, musiah ikam kada kawa guring. Kanapa gerang? Sakalinya Palui mambuka kertas, isinya gatah. Aku, jar Palui, kada kawa guring mun kada mancium gatah dahulu. Aku kada kawa guring mun kada mancium gatah dahulu, jar Palui. Ih, karena sudah kabiasaan hari-hari saban malam mancium gatah. Iya kan, di rumah udah bininya. Kan. Jadi adat itu jadi kebiasaan, pian. Baik itu kemaksiatan, lamun jadi kebiasaan jadi ringan baginya. Dintu jua kebaikan, sekalipun barat kebaikan itu, lamunnya jadi kebiasaan menjadi ringan. Ada nih lah di dalam hadis kisah tentang Abu Hurairah. Jadi riwayat ini diriwayatkan oleh cucunya Abu Hurairah. Jadi ujar cucu Abu Hurairah, arwah kai, berarti siapa? Abu Hurairah. Ya kalo, arwah kai itu nah, jar sidin, kada guring di malam hari kecuali sudah membaca tasbih 1000 kali, jar sidin. 1000 kali. Saban kalian nang kaya itu lamunnya handak guring membaca tasbih 1000 kali, ya kah. Nah, jadi adat sudah nang kaya itu. Nah, mudahan kita kawa, ini menembak kasan ulun sorong jua pang yang nyata itu nah. Mudahan kita kawa maamalakan kaya almarhum Guru Rosyad kah jar bahari. Almarhum Guru Rosyad itu jar kada guring di malam hari kecuali sudah anu paling kada sejuz Al-Quran. Saban kalian lamunnya handak guring, sakalipun sidin umpamanya diundang bulik, anu, bulik tangah malam tutung babacaan, umpamanya bulik tangah malam, padahal awak uyuh neh, handak guring disampatakan sidin lawan Al-Quran dahulu. Pokoknya sebelum sidin guring, Al-Quran badahulu hanyar guring. Nah, kita pang, ya Allah, ngalih ai dikisah. HP aja lah. Merasa aja pang ulun kena. Nah, sesuatu yang pertama disebut musabab dan sesuatu yang kedua disebut sabab ngarannya. Seperti ada kanyang dan dengan adanya makan. Jadi ada sabab, ada musabab. Mana dahulunya sabab lawan musabab? Nah, kita ulah contoh sabab musabab nang nyaman. Contohnya nang kaya bincul. Nah, bincul. Kanapa jadi bincul? Karena kena pukul. Nah, kena pukul. Dimapa urang kada bincul? Anu, utasnya sing ganalan ya. Ulun betakun, mana sabab, mana musabab? Musabab ini yang disebabkan oleh sabab. Bincul ni sababkah musababkah? Kena pukul ini sababkah musababkah? Ngini dulu nah, kena pukul. Sababkah musababkah? Ya, sabab dipukul lalu bincul. Nah, berarti kena pukul ni sabab ngarannya. Nah, sabab. Nah, bincul ngini musabab. Musabab itu artinya yang disebabkan oleh sabab. Sabab kena pukul lalu bincul. Berarti mana dahulunya? Dahulu sababkah, dahulu musababkah? Dahulu sabab. Ya kalo, mau pang bincul badahulu. Pasti kena pukul dahulu hanyar bincul. Jadi sebab badahulu. Oleh karena itu kita kada kawa kada pakai sabab. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala menjelaskan, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa." Di surah Al-Kahfi, ya kalo. Nah, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa," dan Kami jadiakan bagi setiap sesuatu itu ada sebabnya. Ada sebabnya. Ya kah, nang kisah Zulkarnain, Iskandar Zulkarnain, kan sidin ini menjadi raja, raja masyrik maghrib, menguasai seluruh dunia. Inya raja nang menguasai seluruh dunia ini empat ikung, pian. Empat ikung di dalam kitab Bada'iuz Zuhur itu nah. Raja penguasa dunia. Penguasa dunia masyrik maghrib. Ini ada empat ikung, dua Islam, dua kafir. Nah, dua Islam ini siapa? Yang pertama adalah Nabi Sulaiman. Nah, Sulaiman. Yang kedua ialah Raja Iskandar Zulkarnain. Nah. Kemudian dua nang kafir, yang pertama adalah Namrud. Nah, nang membakar Nabi Ibrahim. Yang kedua adalah Raja Bahtanassar ngarannya. Nah, Raja Bahtanassar ini dua ikung. Lain Fir'aunnya, Fir'aun tu nya di Mesir tu aja. Ya kah, lamunnya ngini seluruh dunianya di waksa itu. Kenapa jadi Iskandar Zulkarnain ini jadi penguasa dunia? Karena ada sebab. Ya kah, Iskandar Zulkarnain ini urangnya pintar, urangnya berilmu, urangnya harat, urangnya macam-macam kebisaan, pasukannya banyak, tentaranya banyak, pasti ada sebab. Setiap sesuatu itu pasti ada sebab. Oleh karena itu kita disuruh berikhtiar. Kaya pian maandak kendaraan tu nah, di mana kah tu jangan kada dikunci. Aku ja bertawakal aja jar, biar kunci ha di situ jar, kada apa-apa jua tu ruput. Ya kah, kita disuruh berikhtiar, kena dicuntan maling. Nyan. Bahkan inilah Nabi kita gin. Ketika sidin berperang, sidin memakai sidin anu baju perang, iya kah, baju besi itu sidin memakai. Padahal sidin pimpinannya orang-orang yang tawakal. Cuman berikhtiar itu disuruh. Nabi Muhammad lewat pas ada bangunan ni nah mereng handak rabah. Nabi Muhammad belaju sidin. Jadi jar sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pian bahancap?" Tu nah jar sidin handak rabah. Ya kah? Berikhtiar kita disuruh belaju. Jadi ikhtiar itu disuruh. Seperti ada kanyang dan ada makan ya. Kita ini disuruh makan, disuruh minum. Kulu wasyrabu jar di Quran. Bahkan ada di dalam tafsir, lamunnya adalah orang itu minum aja kada sing makanan, urang itu nah minum aja kada sing makanan sama sekali, itu jar urang itu 30 hari bisa mati. 30 hari, sebulan, minum aja kada sing makanan sama sekali, 30 hari mati. Nah, kemudian yang kedua, ada orang itu makan aja kada sing minuman sama sekali, itu jar 10 hari mati. 10 hari mati. Kada beminuman, menyigu tarus, iya kah? 10 hari tuh bisa mati orangnya itu. Karena kenapa ya itu? Karena kita ini lebih menghajatkan cairan dibanding makanan. Lebih menghajatkannya itu nah oleh tubuh. Nya minum aja tadi kada sing makanan 30 hari hanyar mati. Lamunnya makan aja kada sing minuman 10 hari mati. Mun urang itu makan kada, minum kada, kadada sama sekali, itu jar inggan 3 hari gin bisa mati. Pian lamunnya kada percaya, jangan dicoba. Jangan dicoba. Inya nih lah, lamunnya makan tuh wajib pian, makan minum wajib. Tapi lamunnya beobat itu sunat aja. Sunat. Inya beobat itu bisa menyembuhkan, bisa jua gagal. Itu nah, tapi lamunnya makan lawan minum itu mau kada mau tuh kewajiban kita. Soalnya untuk bertahan hidup itu nah. Inya nang ngaran hukum adi. Nah, hukum adi. Hukum adi ini isinya dua. Nah, yang pertama ada ngarannya talazum. Nah, talazum. Talazum itu artinya berlazim-laziman. Contoh nih lah nang kebiasaan, nang kaya lading. Nah, lading. Lamunnya kena lading, napa ta? Luka. Makanya rajin nih lah anu, apalagi kananakan ditangati oleh kuitan, jangan manu lading, jangan manu lading, bahaya, bahaya. Kalau pina kana muha kena bamurah jujuran jar. Ngiih. Ya kalo, zahirnya kebiasaan kena lading luka. Nah, contoh lagi api. Kena api membakar, luyuh. Nah, ini secara adat berlazim-laziman. Nah, apa lagi contohnya? Nasi. Nah, lamunnya makan nasi timbul kanyang. Kanyang. Lamunnya minum timbul kada haus, ya kan? Timbul kada haus, napa lagi? Lamunnya bajajak di banyu timbul tinggalam, ya kan? Tinggalam. Itu ngarannya talazum, balazim-laziman. Cuman ada hukum adi yang kedua, ngarannya jawazut takhalluf. Nah, jawazut takhalluf boleh melaini, menyelisihi daripada yang berlazim-laziman. Contoh nang kaya lading tadi. Kena lading. Zohirnya pasti lukanya kena lading. Cuman adalah urang kada kena lading, kebal. Adalah urang kena parang, kebal. Ada, ini kan menyalahi pada adat ngarannya. Menyalahi pada adat, iya nang ngarannya jawazut takhalluf. Siapa contoh nang kebal yo? Nang kaya Nabi Ismail. Di ketika handak disumbalih oleh Nabi Ibrahim, itu jar sawat kena, cuman kada mau tegayat. Iya nang akhirnya diganti lawan kambing kibas. Nah, contohnya nang kaya Nabi Ismail. Api. Lamunnya kena api, adatnya membakar, luyuh. Cuman adalah urang kena api kada luyuh. Siapa contohnya? Nabi Ibrahim, abahnya Nabi Ismail. Di ketika dibakar Raja Namrud, malah kadinginan sidin. Bitu pulang, napa lagi contohnya? Nang kaya nasi ni nah, nasi atau banyu, lamunnya makan minum maka menjadi kanyang. Adalah urang kada makan kada minum, cuman kanyang. Siapa? Kada makan kada minum sama sekali. Contohnya ialah bubuhan Ashabul Kahfi. Urang nang di dalam guha guring selama 309 tahun. 309 tahun makan kada, minum kada, seharusnya secara adat matian barataan. Ya kalo, tadi kan dengan 30 hari aja mati sudah, kada sing apa, makanan, minum aja. Ini 309 tahun. Inilah ngarannya karamat. Nah, karamat. Lamunnya bubuhan para nabi, iya ngarannya mukjizat. Nah, lamunnya kepada orang soleh, nah, kepada solihin, ini ngarannya maunah ngarannya. Nah, maunah. Cuman nih lah, dari jawazut takhalluf, dari sesuatu nang menyalahi pada adat, iya ngini ngarannya timbul mukjizat. Lamunnya bagi para nabi-nabi ngarannya mukjizat. Lamunnya yang menyalahi adat itu kepada bubuhan para wali-wali ngarannya karamat. Lamunnya yang menyalahi pada adat itu kepada orang-orang soleh itu ngarannya maunah. Maunah. Maunah tu ditolong Tuhan, iya kah? Kadang orang soleh ini begeretek aja di hati, handak anu ja di hati, handak kalalapon. Kada lawas timbul orang mendatang maanjuri kalalapon. Tu maunah. Tu kepada orang-orang soleh biasanya tu geretek aja di hati, ya kalo, Guru Maidillah. Timbul datang itu nah. Kabul itu nah. Tu maunah. Nah. Ya kah? Makanya ada nih lah di dalam kitab Sabilul Iddikar wal I'tibar, susunan daripada Habib Abdullah Al-Haddad, ujar sidin, al-karamat indal aulia, al-karamat indal aulia mulhaqatun bil mu'jizat indal anbiya. Karamat-karamat yang timbul kepada bubuhan para wali-wali itu dihubungakan, mulhaqatun, dihubungakan dengan mukjizat-mukjizat yang ada kepada para nabi. Inya ada hubungannya. Lamunnya orang soleh dijulung maunah, lamunnya bubuhan para wali-wali dijulung karamat, lamunnya bubuhan para nabi-nabi dijulung mukjizat. Siapa yang kada percaya lawan maunah, sama lawan kada percaya lawan adanya karamat. Siapa yang kada percaya lawan karamat, sama lawan kada percaya lawan mukjizat. Siapa yang kada percaya lawan mukjizat, sama lawan kada percaya lawan kudratnya Allah Ta'ala. Inya berhubungan. Berhubungan. Kita jangan mukjizat percaya, kita jangan karamat, jangan maunah, kita diberkat aja percaya. Ya kalo, kita diberkat aja percaya. Nah, kaya kita rajin nih lah anu, manakipan, membaca manakib rajin. Diandaki kupi pahit, diandaki kupi manis. Itu pelajaran daripada orang-orang bahari, melajari lawan anak cucu bahwa di dalam kehidupan ini terkadang manis, terkadang pahit. Lalu ditambahi banyu susu lawan banyu putih. Artinya napa? Hadapilah kehidupan ini dengan hati yang barasih, pikiran yang jaranih. Ya kalo, diandaki pulang kadang nasi kuning, tumpeng pulang kuningnya. Kenapa jadi nasi tumpeng itu mandang, anu, sebagai warnanya kuning itu lambang kemuliaan. Tujuannya napa? Dengan niatan doa harapan mudah-mudahan rezeki semakin meningkat, semakin mulia di dalam kehidupan. Macam-macam ai urang-urang bahari. Diandaki tapai supaya hajat tercapai, iya kah? Diandaki pisang supaya hati kada pusang. Macam-macam ai. Nah, ada kabuli aja supaya kabul. Walhasil nih lah kita ini di dalam hidup ini mudahan kita mengadatkan kebaikan supaya kebaikan itu menjadi kesenangan bagi hati kita, supaya menjadi ringan. Inya hidup ini adalah amal. Sebenarnya neh ngaran hidup ini adalah amal. Ada nih lah, la hayata, napa jar? Nah, ada kata-kata, la hayata liman la amila lahu, jar. Nah, tidak ada kehidupan bagi orang yang tidak ada amal baginya. Berarti lamunnya orang itu kada beramal di dalam kehidupan ini, itu urang itu hukum kada hidup. Ada di dalam hadis tu rajin ihya'us sunnah, jar. Ihya'us sunnah itu artinya menghidupkan sunnah. Apa gerang arti menghidupkan sunnah? Nah, menghidupkan. Nah, menghidupkan sunnah. Ternyata makna menghidupkan sunnah ini artinya adalah maamalakan sunnah. Nah, hidup, menghidupkan diambil daripada kata-kata hidup. Nah, sedangkan maamalkan diambil daripada kata-kata amal. Berarti pahamannya napa? Lamunnya orang itu beramal, maka orang itu hukum hidup. Tetapi lamunnya inya kada baamal, maka orang itu hukum mati sakalipun zahirnya hidup. Pahamlah? Berarti hidup ini kan artinya amal, menghidupkan sunnah jar, artinya maamalkan sunnah. Menghidupkan ini kan artinya hidup. Mengamalkan ini asalnya daripada kalimat amal. Berarti hidup ini amal. Berarti lamunnya hidup kada baamal, orang itu hukum kada hidup, hukum mati. Contoh lagi nih lah, anu ada di dalam hadis, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," ya. Lamunnya manusia itu mati, kita nih mati, niscaya terputus amalnya. Lamunnya kita mati, niscaya terputus amalnya. Berarti lamunnya kita mati, kita kada kawa lagi baamal. Berarti nang ngaran hidup ini baamal. Ya kalo, hidup ini beramal. Pian suah lah mendangar anu tanah mati jar? Tanah mati itu tanah napa? Hah? Nah, iya, ditanami kada, dihumai kada, tanah nang napa ngarannya tanah hutan belantara masakali, kadada dimanfaatakan masakali, itu hukum tanah mati. Tapi lamunnya tanah itu digunakan untuk berkebun, betanaman, atau diulah perumahan, berarti tanah tu tanah napa? Tanah hidup ngarannya. Nah, dintu jua kita. Kita ini lamunnya kita ini nah, kita hidup ini kita bawa baamal. Berarti kita ngini ngarannya hidup. Hidup ini kita bawa baamal, berarti kita ini ngarannya hidup. Tetapi lamunnya kita di dalam kehidupan ini kadada baamal, sumbahyang kada, puasa kada, menuntut ilmu kada, duit aja nang dipikirakan. Ini hukum mati sakalipun zahirnya inya itu hidup. Hukum mati sakalipun zahirnya inya hidup. Ya kah? Mudahan hidup ini kita baamal, ya kah? Ini nah zikiran ini dijadiakan kebiasaan. Inya berkat kita membiasakan zikir la ilaha illallah, artinya hidup kita di dalam la ilaha illallah, kena mati kita pun di dalam la ilaha illallah jua pian. Kan, cucuk nih lah urang nang ahli zikir itu ahli surga, insyaallah. Ahli surga. Ghanimatu majalisi zikri al jannah, al jannah, jar Nabi Muhammad. Ghanimah, buah daripada urang-urang nang katuju hadir di majelis zikir, di majelis ilmu, surga, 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 jar Nabi Muhammad. Berarti dengan kita hadir ke majelis zikir ini, ke majelis ilmu ini, ini sama ngarannya kita mencari surga. Nah, mencari surga. Zahirnya kita dudukan di sini, hakikatnya kita sedang dudukan di taman surga, pian. Amin. Kita banar kada melihat, ya kah? Harta sabarataan ditinggalakan. Kandaraan, mobil, anu, rumah semewah-mewahnya pian beisi rumah, sesugih-sugihnya pian sabarataan ditinggalakan. Yang dibawa mati itu zikir la ilaha illallah, amal ibadah kita ni pang nang kita bawa mati. Lamunnya harta sabarataan ditinggalakan, jangankan harta, gigi palsu pian gin dipacul urang. Ya kah, takuni bubuhan pamandian. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah.